Ik hie de sleutels ha moatten. Nou ja, jim komme miskien letter ek wolris wer en net. As ik dan opknapt bin, ik wenje hjir bin, dan kom mar dan hjir ris binnendoar. Dogge we dat. Oh. Dat ljocht my doch ik hjir net, mar. Ik moat no noch wat oprêden, mar ja, dan moatte je earst wol enerzjy ha. En de enerzjy dy ha je fan ien dei op oar ek net. No, gean mar even sitten. Hast it flink yn de rêch, of net? Ja, mar sjoch, dan komt. Dan bin ik wat warber en sa. En dan siket it it swakke plak wer op, witst, want ik ha altyd in protte by de boeren om arbeid, oan de ha ik in rêchferskuord. En sjoch, no ik ha sa min west ha, as ik dan wat bytiden ha, dan set it dêr fuort wer hinne. Sjoch, mar do sjochst wol, hjir is wol wurk, mar ja, we moasten begjinne. Mar dit is in bytsje hoe'tst it de foarige kear achterlitten hast? Ja, sjoch, doe ha se my fuortsleurd. Ha se my nei de earste hulp brocht, want doe wie ik gelijk hjir sa wat dea. No, it is wol in healjier lyn. Ja, ik lei hjir alris oer de wereld. Hjir ha ik 14 oeren lein, in protte rotsoai. In boer hat my dêr weiskuord, ik koe der noait wer weikomme. En dan lei ik bûtendoar om 'e doar hinne, fan 'e wereld ôf. Ja, jong. En is it no noch de bedoeling om it hjir wer wat skjin te krijen? Ja, sjoch, dat moat stadichoan wer wat oprêd wurde, hè. Dan moatte we de boel wat opromme. Of we de enerzjy ha en of we opknappe, of we dea gean, dan hoecht it net fansels, want dan skowe we alles plat. En de krystbeam dy ha ek al te stean? Ja, jonge, sjoch, dy hat al in jier of seis stien. Mar ik sei, dat is de kiker fan no. Want ach, dan hoech je net mear te setten, no dan stiet it der mar. Ja, dan bin ik de minsken in slach foar. Mar ik wit net, de ljochtjes dogge it net mear, leau ik. Ja, wat falt dêr no wer? Huh? Wat wie dat? No, dêr falt in stik fan de klok ôf. No ja, dy ljochtjes dy dogge it dan wer, want dy binne oan ein, dat is gebeurd. Wat dat ging maar. Kom, ik moat noch even om boadskippen, sjoch. Krije je no in soad reaksjes fan minsken? In wereld. In wereld. As ik yn de supermarkt bin, dan draaie de minsken allegear om my hinne. En dan is it allegear, no leave jonge, hoe giet it dermei? Hoe is 't mooglik ast sa wer bist? Ast hjir wer omstapst, hiene we noait tocht. En wat moai ast sa'n kracht fan 'e Heare ûntfange mochtst, ast sa mei it geloof bezich bist. No, en sokke reaksjes. Der sitte wol fitaminen yn, sjoch. Sinaasappelsap, dat is goed spul. Minsken moatte al fleis ha. Oars is der op lêst niks mear wurk. De diëtiste dy seit datst dat krekt ha moatst. Sjoch, dit plantaardich iten is ek goed, mar yn myn situaasje moat ik wol fleis ha. Ja, de spieren moatte wer komme, hè. Ja, Frâns. Oeh, goeiedag. Wat hast in kâlde hân? Ja, dat hinderet neat, jong. Nee. Ik fiel der sels neat fan, mar it teken, as je noch wol gefoel hawwe, fielen je dat net, in kâlde hân hier. Do bist der wer. Jawis. Kinst it wat fine? Ja, jonge, dat is moeilijk. Oh, no, it foarnaamste is der al west, jo wol. Ja, it foarnaamste is der. It moat al diesel yn de tank, of net? Ja, seker. Mar wat dat oangiet binne it allegear wol hiele sûne produkten dy't je útkieze. No, dan sil ik wol moatte. Ik bin net foar neat yn it leven bleaun, dus sil ik fan myn kant myn bêst ek dwaan moatte. De opperwezen dy hat my noch sparre. No ja, dy sil op lêst ek wol tinke. Ik ha myn nocht ek ris in kear fan dy man, dus dan moat ik myn bêst ek wol dwaan. Ja, moai, dankewol. Ja, do ek. Mar wy binne eigenlik fan doel om ynkoarten wer ris even del te kommen as it kin. No ja, dat mei wol. Jim kinne besykje as ik my yn levende lijve gewaar wurde kinne.